Halleluiah. Topan kal khat, kal khat teng gualzawhpih zel in ah, tuni ama biakbuk zuan kik thei dingin ei teng hong kaikhawm ahih manin Pasian hoihna phat masa ing in ah, masa in ah, thuzaksakna maw, hong nei masa phot ning in ah, tuni hun hong letsak maw de, khantung mahmah zong lungdam ing ci, bang hang hiam cih leh, hun a kiseh pen a piangpi maw, hong lem loh ciang amah hong cover thei man lungdam. Tua khit ciang a Gangthang zong maw, hunpi ding hi mah leh dam lo ahih ciang a mah hong kikhawm zo lo mah ding thungetsak ni in ah, tua a lem loh ciang siate kilammat ziau ci ni maw, zani khawng hi pan ei siate pen ready den hi cih kilang maw de. In ah sap nak le sap hun in ah ready den hi in ah, aw sia Suan zong hun hong zat sak ding ahih manin tua zong lungdam mahmah cih leh, tukal pen i tungah geelna hi leh pen, Maryland ah gospel pai ding cih geelna om in ahi zong a, vai tuamtuam tawh maw, kipelh ahih ciang a, hun a tungah kiseh khol lo ci ni. In ah ahi zong a, lem bang dan a geel to ni ci in ah, tua ciang a, geel in ah, ahi zong a, Topa deihna hi ci tuni mu ing, bang hang hiam cih leh, ei geelna tawh pai loh zia pen tuni kilang maw de. En geel bel geel ding in ah ahi zong a, ei geelna tawh pai tuni bang hi leh hun ukte a kipan tuamtuam ahi zong a tuni Pasian hong lam lah dan ci mai ni maw. Tuam ka sa mahmah, mihingte geelna hi lo zia kilang sa mahmah ing ci tua. Hi a la tua lo a, thuzaksak pak ding in ah, om lian kei maw. Sunday khawng kigen khol lo a, bawlung vai khawng a thei nop a le, papiten, kum 35 tung siate na sia Suan no na dong le cin uh, tua lo numeite bel, PLM makainu maw, tua dong ziau le cin uh, tua lo pasal U14 te pen biaktung maw. Tukal pen finalist a kibawl nuam ahi cia ci tua. Tua lo adult te bel, Hungpi le Lianpi in sai ci tua teng. Hi in cin a kimawl nuam te di. Tua lo a dang lian zaksak ding om kei ci. Hi le, lungdam hi le. In ah tukal pen kei le kei ci mai ni. Ken ka ngaihsutsut ciang a NLYC ah. NLYC ah zawh pen hua lungdam ko ni ci mai ni maw. Tua ni ah pen hun ngah lo pen kei bek cian lai e. Tua nung a, siam maw. Tua khit a man zong tua ni a gen kha lo. Tua khit ciang piang no zong gen kha lo maw. Zong piang ciang kei ko teng tua ni a gen kha lo ko teng lian cian in a man nung a siam in a hospital hong gen thei tua nungkal piang no maw. Tun kei cian lai. Cih tua, NLYC gim zong nam veivei lai hi ci maw. Halleluiah. In ah, tu sung, ka lungsim hong suak phadeuh ci di hiam aw, ka ngaihsut. Thulu dan khat hong guan ni in ahi zong a, ka lungsim hong suak bangbang, tua thulu tungah zong hong tai lo mai thei in ah, ka vei dan maw, ka ut dan in hong tai, hong gen ning cih tua, hong hi hen la. Paunak a lian 3 a neu 5 pan, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in, na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man hong lak ding hi. Nang mahmah a pilin kingaihsun tawm kei inla, Topa zahtakin a sia pel in. Halleluiah. Hih sungah Topa muangte nun, mite nuntak zia ding ci ding maw, tua khat tawh thulu nuai-ah kong tai ding ahi zong a, kei hoihsak zia maw, kei ngaihsut zia na tungtawn pan a tua hong gen ding hi ci. Topa muang mite cih ciangin a Topa pen muan ham, kimuang mahmah thei e maw. Ka cih ciangin a ei lungsim muang a taktak a muang lo thei e, kimuang lah thei ci ni. In ah Topa muanna pen bang hiam cih leh upna, i upna, Topa muang bek hi lo in ah um ngiat ding e. Cih tua kei bang tu sung Topa pen i vakkhiat dih ciang zong kimuang, Topa hong kem in cih thu kingen maw de. Kei bang nisim kipaikhia den ci ni. Mawtaw hawlte bang hi leh siat theihna tawh kinai phadeuh. In ah, tua siat theihna ahi zong a tuamtuam tawh kinai phadeuh maw, in ah omte sang. Ahi ciang a Topa hong kem in ci-in, a hang vei khat khat Topa kepna ding bek muang a ei leh i thu ngenin bangmah sem lo ci dan a i om khak lo ding ci zong ka lungsim i khat om zel. Topa hong muang mahmah ing ahi zonga kei le kei ka kikep zia ding, bangci pai ding, koi lai lungsim tawldamna ci ding maw, kei le lungsim nemna maw, hong guan in ci, kei le kei bang tha kipia ci ni. Tua kei le bel i heh nading vive nisim kihehheh thei maw. Mawtaw hawl ci bel kihehheh nading tam pha deuh. Ong mi poi na leng a zong kiheh mai maw, customer te na leng te zong vei khat kiheh suah khawng om thei zel cih khawng. Hi lai ei cia Topa hihte pan kei hong kem in ci-in kei bang Topa muang bek sam lo, kei le kei zong kikep ding, Topa aw bangci kikep ding cih teng ngaihsunsun in tua hi cia ka khangno nuntakna bangci kikep ding cih teng hong paito ve maw. Tua hi cia leitungah Pasian i muan bek hi lo in ei le ei zong kikep kul e. Tun kei bang tawh kigente leng ka cih tak mah khua sungah a hoih Topa muang, Topa ding nungta hi cih dan a kingaihsun hi kei leng pen ci mai leng siat theihna tuamtuam mite i nopsaknate i muh lom lo e, nisim kimu den e maw. Ahi zongah Topa aw hihte pan kong kem in, Topa aw nang kong muang hi cih kawmkawm mah pel zel maw nisim. Dawng thawng thung teng mang bel i muhsa a tua lai thupi tua lai hoih hi tua cici pen bel i theihsa e, a nop dan dih zong khangno i cianga tampi tak kimu e maw. Nisim a i muh ahih cianga ahi zonga Topa hihte pan kei hong kem in, kei le kei zong kikem siam lo ding hing cih na lenga kei le kei ka lungsim kia pa pen ahi zang vei khat leitung mi cia kizo hi ngaihsutna bek pumpi hong zo lo thei zel maw khangno in tawh. Tua hi cianga ei le ei mahmah zong zenna i puk ciang ahi zonga Topa in hong a muan, i muan mahmah hang i muanna za pen na hong sem pah lo e. Khangno, tua hi cia khangno sungah Topa nang kong muang hi ci bek hi lo, amah sem pah kei zong ngak ding e maw. Topa sepna zia, tua hi cia khangno nuntakna sungah Topa muan ding za a muang thei nai lo i om le zong muang mahmah ni cih tua hi hen la. Tua khit ciang a zomah Topa muanga hangsanna. Cin hangsanna hi, hangsanna kisam mahmah hi. Amah vei khat khat amah muang in i hangsan kei le sem ngam kei le na khempeuh hong piang lo e. Tua hi cia khial ngam ding, sem ngam ding cih kei bang ka paipih, kei mimal ah ka khial le zong kei khial hi hen ci dana kei bang kingaihsun maw, a kikah hanciam ding. Tun na khen kikhial thei mah hi. Tua khial le tua mailamah khial kik nawn lo ding ci dan. Tua dana kei bang kingaihsun ci ni. Tua hi cia Topa muang hangsanna na khempeuh sin ngam ding, khangno nuntakna zong Topa muang ding, sin ngam ding. Tua hi cia phatna sungah kei bang nung sungah NAYC pana ka theih thak pen bang hiam cih leh hangsanna bang kei bang tua kei leh ci mai leng ko a nung lama om pawl pen kihangsan khol lo maw, patcil lam lawp hun om in lawp lo hun om thei cia lawp lo ciang bang bel kihangsan vet lo. Ki om hi lam kipai lo ahih cianga maw, a tamzaw kipha lo ahih cianga nung lam pan vive ahih cianga hangsan dih baih lo e nung lamate. Tua hi cia nung lamate taktak hong lam hong hangsan hong kitop phei le bel a mai lamate zong hanciam hoih mahmah hi cih khawng bang hong om kei e maw. Tua hi cianga hangsanna NAYC pan kei bang ka muh in Pasian phatna sung hangsanna ei kei bang ka tel thak pen amah phat, mi phat hi lo in Pasian phat hing cih tua pen kitel thak e. Tua kei leh mi khat ei mi sung phadiak bangah lamlam in mi gensiat hat mahmah cih khawng tam ahi cia maw. Tuate khawng mi khat khangno nuntakna mi khawng kilau thei e. A hiang tuate lau dih lo hi ei. Khangno nuntakna Pasian phat a na lamlam a leh a lamlamte nuntakna pen Pasian in lamto e. Amen. Tua hi ciang na lamlam a leh Pasian nang hong lamto ding e. Tua in lam ding cihte khawng bek khat i feeling zong ut lo thei maw, i tha zong dah ding e. Ahi zongah Pasian phatna ka le hih tuni kei phatna nung Sia Khup in a gen thei tua Sian Sang nong gen ngei in nang hangin mi khat nang na lawp lohna hang a lam lo dih kei le nang lawp lo pipi na lam ciang mi khat tuan a lawpsak a le nang pen Pasian nasem hi teh a ci ngei khat tua pen kei bang ka lungsung om kei e. Ei khutbetna kei le eima i lamna hanga mi thangah lo khat, mi lungnem khat, mi a suakta lo khat a suakta thei ding hi. A le tua pen ei mahmah zong hanciam in ei lawp lohna kingah lo zaw ding cih tua maw. Tua hangsanna cih hi na tua khit ciang a, hangsanna khit ciang a, hangsanna sungah phatna maw, Pasian i hangsan khit ciang phat, i lung, mi khat tua piangno i hong nungah hong gen thei pen Topa nang bangci phat ding kem, i lungkim mahmah ciang Topa nang bangci hong phat ding ci, i tawpna i lungsim ah zong bangmah lo kihual ngap ci khawng a gen dan a, i lungkim mahmah ciang phat dan hong kithei lo e maw. Ahi zong phamawh lo. Nang lungkim dandan a Pasian phat ding. Na suakta dandan a tua pen Pasian phatna dan om lo, Pasian phat dan pen a dan hi ziau e maw. Tua hi ciah pongti ni om lo ciah Pasian phatna sungah khangnote hanciam semsem in, tulaitak bang i khangno lai hanciam a le pen i kum tam semsem ciang tuate pen hong nuam semsem ding maw. Tua ciah na phatphat nak le pen Pasian in nang hong lamto ding hi ci tua phat, tua hi ciah Pasian muang lai la na sangkahna zong tulaitak bang hi la khangnote kong hanthawn nop a, leitungah bang siatna maw tam mahmah hi ciah Pasian muangin ei le ei mahmah zong kikep kei leh tua kikepna zong thupi ka sa mahmah a. Ong sia thak thei ci mai ni, i lungsim hoih lohna le a tuamtuam virus tu hun pen tam lua i cia maw. Tuate pan zong ei le ei mah mi tawh kibang lo hi lam na mat khat na kitel ding e. Pasian muan khit cia ei le ei mi tawh kibang hi lo. Mi bel hi na hiang mi tawh kibang theite hi lo ci ni maw. Mi tawh kibang theite hi lo. Kei khangno pan a tuam ngiat a thupi deuh diak a kizang dingte mun a om ka hih manin cih khangno nuntakna zong i thei ding. Tua thupi tawh khit ciang a, nu le pate, tulai santak khangnote zong na tate uh i za Pasian sungah na hanciampihna uh pen no a ding pen na gam mailamah vantung na tonpih thei ding uh pen na tate bek hi. Bang kitonpih thei, sum le pai kitonpih thei lo, sum i zonzon i haksat mahmah hang tulai santak sum zong i nuntakna bang ci ni, ei bang khang khatna i cianga mi neih kia hangin deihtakna kisem in hoih mah kideih maw. Pasian phat dih zah zong kiphat zo lo na kisem mahmah in ahi zonga tua kawmkawm man tate vantung a bang hanga puakto thei hiam cihleh, i tonpih thei hiam cihleh, tulai santaka Pasian thu sungah hoihtaka na tonpihna ka le pen nang tawh tonkhawma len topi dih ci lo na a kha muang ahih le pen nang vantung gam a tonpih thei na hi ve na innkuan sung na tate maw. Tua hi cianga nu le paten innkuan kim a vantung a i ken ding, i thaman ding pen innkuante biak hisakin na tate, na zi na tate hi zonga na innkuanpihte a thanem nai le zong kei hite a dinga khamuanna pi ngei, kei a na khat hi ngei cih dan khat a tha la a nu le paten zong na tate uh tuna Pasian thu a na patta le na deihsak mah bang un mailam hong zom suk un la, a hong hanciampih lai un cih tua le Pasian phatna sua nuamsa khawm ni cih tua teng ka vei dan le ka lungsim a sawk khempeuh hong genkhia pak hi le lungdam ei le.